Rekang tathamo. Rekang tathamo. Leka magagesho leka dumelang mo. Ka le tamisha ka moka South Africa ka bophara. Ka le tamisha ke re le kae. Dumelang ya le dumedišago ke ena mošimanyanela kwa morago ba mmitša sekobo sele sa mathomo le sekobo sa mafelelo. Skobo boy ke ena mfano ba mmitšago sekobo sa mafelelo sekobo sa mathomo. Ya ke ena Gabriel mošimanyana mokopanyana mo sehlana ka lebala. Gabriel Kagiso wa ja manyalo mošimanyana lo go tšwa kwa from Sunpower Record. Ke gale re hlaka le mmino re hlahla le mmino wa borena wa manyalo re gopela support mo go ona bana ba kgoši le re support-eng mo